Amen. Blessed Sabbath, everyone. Siga Tabu vinaka. Vakabula tale vakadua vei kemuni, vinaka vakalevu sara, sa tau oti na vosa ni veikidavaki vei ira na wekadatou eratou tiko, na tou vulagi, siga ni vulagi. O rau na tubutubu nei Mana, na tutu, na bubu, vinaka vakalevu sara. O rau na duru lotu, o rau lewa tiko ni neitou band ni masumasu mai Goodna. Au vakavinavinaka niu rawa niu raici rau tale ga nikua, Radini and Danny, vinaka vakalevu sara, drau tiko tale ga na siga levu edaidai. Au vakavinavinaka me rawai, au sega ni kila na italanoa ni gone. God is so good. Na itukutuku nikua eda na rogoca, na itukutuku nikua sega ni ka baleta na ilavo. I'm not preaching money. I'm preaching faith. Na itukutuku qo sa bulasi. Niu sa raica me keirau sa lako vata mai kei Turaga, au sa sega ni tale qai veisokotaka tale na itukutuku. 2 years ago, o dauniyau, o Mister Money Man, kerekere o koya me veibolei tale mada vei keda na lewe ni lotu. We are giving okay. Praise the Lord. Meda veibolei ga. Sa rua na yabaki, e tamai Pisa? Io. Na tekivu ni yabaki qo, keirau tukuna sa vasolokana tale ga qo, me qai vunautaki na gauna cava na itukutuku. O kemudrau drau vunautaka, o kemudrau na tabana ni tuirara. Sega, au kerekere. Au sa raica ni keirau sa biu vata mai, I can't escape because if I do, au sa na sega ni tamata vinaka vei koya ni oti na siga levu nikua. Siga levu edaidai, I want to challenge us. Money is important, isn't it? We need money, don't we? The church and God does need money as well. And that's why we are here. God isn't poor, is he? No. Why do we have to give solely all the time? I think we give not to make God rich. We give so that we get abundance of blessings. That should be the sole purpose why we give. Na Kalou, e Volatabu e vakaraitaka na Kalou e nona vuravura kei na veika kece ga e sinai kina. So he doesn't need our money. He needs us. When we are his, when he owns us, he will also own our bank account and our pocket. Amen? Yes. Kevaka e dredre tiko, au sega ni kila na news just lately, nodatou state qo is becoming a most expensive state. Agree? Queensland. Vei keda na rent. Na vei ko sa tubu cake na nona rent. Wow. Io. So ni waiwai sa toka cake? Io. Can we complain? Woolies? A lako cake na so ni aya. Question, will it ever go down? We hope. We wish. E a na vanua sa vakanamata kina na bula nikua kei na vuravura. Na veivalenivoliti a tiko mai Gaza, Israel. Can anybody remember the date? Ma tukuni me sa, me strike the whole world, the whole world to go against Israel because of what's happening in Gaza. I think it was December 2023. Yes, 11th of December. Worldwide strike for Gaza, calling for immediate ceasefire. If not, sa na sogo kece na katuba. Ni sogo tiko na trade, we are talking about what? Money. Na kakana e lako ya, e sega ni lako free. Somebody is paying it. Somebody is planting it. Somebody, and na process kece qo, e vinakati kina na ilavo. Don't you think? Yeah. And last, was it this year? 13th February 2024, in India, Indian farmers protested the northern state of Punjab and Haryana. What did they want? Minimum support price for all their crops. Era vosa kudukudru tiko na dauteitei mai Viti. Tavale? Mai Taveuni. Na isau ni dalo, mai na $450 sa lutu sara ki na $2. Can you imagine? O ira era sa vakanuinui tu, ira na farmers. That's where their life, you know, it's supported. Me qai all of a sudden, oh, So, yeah. Money is an essential commodity. We need money. But we also should take some biblical advice regarding money. Ecclesiastes, Dauvunau na wase 5 tikina e 10. Whoever loves money never has, cava? Enough. Oh, you know it. Yeah, you know it. Sa dina. Anybody here with got enough money can share? Yeah. Whoever loves money will always, yeah, be greedy. You want more, want more. A tukuni tiko qo sa levu na kai Viti sa lako tiko mai Australia. A cava e lako mai? Let's be honest. Yeah. Io. E sega tale dua na ka e tosoi keda vakavoki tu ga i vuravura qo, se vakacava? Na ilavo ga. Deuteronomy 8:18. It is God who gives you the ability to produce wealth. Uh-oh. You love money. Na kena lai rawa mai na ilavo ya, nomu ilavo ya, e dua e solia tale tiko mai na kaukauwa me rawa kina vei iko mo lai cakacaka. Se vakacava? It is God who gives you. So when it's time come for giving, don't forget that. Don't forget that. Na sere datou laga, matai ni sere. I'm going to give till there's, I'm going to give till there's. Whoa, you know what? Who can do that? Koya ga e lomana vinaka na Kalou, he can do that. Yes. Ke o sa lomana tiko ga nomu iyau, nomu ilavo, oh, you won't give. Because you love it. But if you love God, you'll give it. Your life is not dependent on your pocket, but your life is dependent on God. Amen? I'm going to give. Give till this. Whoa. I am praying. I'm still praying. I'm still praying for that. And I hope and pray before Jesus comes. Sa veivuke na Kalou na nomu bula. Matthew 6:24. We can't serve God and mammon. What is mammon? Material riches of this world. Wili kina na iyau, na ilavo. Sega ni da qarava na Kalou, da qai vakalou tale tiko ga ena ilavo. 1 Peter 5:2. Don't be greedy with money. Luke 16:11. And if you are untrustworthy about worldly wealth, who can trust you in heavenly wealth? Wow! E levu tale na tikina ni Vola Tabu me da vakananumi kina na tamata lotu. Christians today. Money is good. Let's be careful with how we deal with money. Christian responsibility to support the church and finances. Support the ministries of the church where money and finances are required. Where does that money come from? From the government? No. From where? From you and me. That's why we are here. Ya na vuna eda lewe kina soqosoqo lotu. Sega da mai lotu wale tiko ga na vale qo e saumi. Se vakacava? We need money. Tou lai outreach program. Money. Da vakani tiko e Woodridge. I wish me free na ka eda lai kauta tiko. No, money is required. Yeah. Ia meda kila tiko na ilavo, na ka kece qo, e vakatulewa e nona kece na Kalou. It's sad that many of us are easily tempted with money issues. True? Many of us Christians today are not honest when it comes to dealing with money. Many of us cannot be trusted with money. That's sad. We fail as Christians when it comes to be dealing with money issues. Yeah. Blessed are the hands that giveth than the hands that receiveth. Qo na matai noda tikina. Cakacaka na wase 20, tikina 35. In everything I did, I showed you that by this kind of, what kind of work? Hard work. We must help the weak. Remembering the words of the Lord Jesus himself said, "It is more blessed to what? To give than to receive." Kila da vakabauta, e? Ia kevaka sa tiko noda bula ga the receiving end, sega ni nomu na blessings qo. Yeah. When I was preparing this, I was talking to my wife and I was thinking, "Isa, sometimes eda sa vakacauoca mai na give." E? Too much giving. E, qasenivuli, e? O sa veisautaka na nomu Facebook page, na nomu talevoni. Please don't do that, qasenivuli. Don't do that. Sa veisau na nomu account mai Viti. They even know your payday, don't you know? Yeah, they know. Yeah. But remember, it is more blessed to give. Dina ni so na gauna eda sa give, give, da sa lai vosavosa tale mai, oi, sele. Remember the blessings. Remember the blessings. Nasu, remember the blessings. It is more blessed to give than to receive. Isa. Put yourself in their shoes. Reverse mada. Some of our relatives are really struggling. Yeah? That's why we are in Australia, we have to work hard. Yeah? To support. Hey, that's biblical. Did you know that? Yes. Keda dau teitei na gauna ni Vola Tabu. E talatala. O Puasa. O cei me qai oti Ruci? Io, biblical principle. Tei vakalevu. O kana o iko, kana tale ga o cei? Ni, yes. Cakacaka vakalevu. Na musulini sega ni nomu duadua. Nodra tale ga na weka. Io. So na dredre lako tu mai qo, sega ni sincere sara na dredre. It is more blessed to give than to receive. Matthew 22, there's another text. This is a, give unto Caesar what is Caesar's, and unto God what is. If I wrote that Bible, I could have reversed it. Give to God first what belongs to God, then Caesar later. But the problem now, sa bera mada ga ni lesu na katini, o Caesar sa tarai rawa e liu na nona. E dina? Na tax. Na tax ni Caesar. A raici Caesar? And when Caesar takes his portion, you don't complain, do you? Tovolea mada mo complain. And yet, when it comes to giving to God, yes. You know what I'm saying? Ya na veibulai ni siga levu nikua. Ya na veibulai ni siga levu nikua. Io. O Sisa, ni sa via tara, e tara ga. Siga se bogi. Sega ni o lewa kina. Ni sa via tatara o Sisa. Io, tovolea mada mo buroga vei Sisa. O Sisa na caqe tiko mai na vanua ni cakacaka. He has got that power. So while you are still there, while Caesar is smiling, please make God happy too. When we come and give for the Lord's work and returning our tithes. Qo eda sa kila. Vei keda na lewe ni lotu papitaiso, ka kece qo eda sa kila. Oh, do you remember who got baptized lately in this church? Mana. Where's Mana? If Mana can, Mana. Do you remember the vows? Mount Quebec? What were they? There were three. And one of them was about what? Yes, yes. Vei keda kece na lewe ni lotu papitaiso. O iko sa vao oti, o iko sa bubului oti. Ni o na supportaka na lotu ni Kalou, na nomu soli ka, kei na kena vakasukai na ikatini kei na lololo. Ia? Sega ni rawa, there is no excuse. You have already said yes to the Lord. Na tiki ni siga o papitaiso kina, e vola itukutukutaki mai lomalagi. And yet when we come here, we double-minded. Lord, I'm not giving you, I'll give it next week. Biblically, if you give next week, you give plus what? Yes. Vei Vola Tabu ya, one-fifth, that's 20%. 20%. Kevaka o dinautaka na ilavo ni Kalou. Okay? So it's a vow. Qo na vosa ni yalayala, ra veiwekani. Vei keda na lotu ni Kavitu. Abraham, who delivered your enemies? See, e vakatautaki mai na ka e cakava na Kalou levu oqo vinaka vei Abarama, ira sara. Abraham gave a tenth of what? Everything, not money. Everything. Au nanuma ira na tukada mai Viti, sa sega ni ra vakalevu na ilavo, e cava era dau katinitaka? Io, na manumanu, na kakana. Dua na neitou lewe ni lotu mai Labasa, o koya e tiko sara mai i Kia. Na yanuyanu. I kea sega kina na bulumakau, na sipi, na me, e cava ga? Ika. O. Sa dau dredre lotu ga talatala, talatala. Sa dau dredre lotu ga talatala, ni sa kele mai na idini cava ni duru lotu mai kea. Sa sega ni mai volitaki, ke sa volitaki, io, so na gauna sa dau volia kece ga o talatala. Da vola e sinai sara ga na fridge ni talatala. Katini. O ira na dauteitei. Dua, rua, tolu, va, lima, ono, vitu, walu, ciwa, 10 vunivudi. Vesu kina e dua na sulu damudamu se sulu. Qo nona na Kalou, qo tabu. Qo tabu. Dua na turaga ni Toga, dauteitei, na dalo, na uvi, na tavioka, rau sa dau veimuri me sa dau lai kau mai nona katini. Mai na iteitei, rau lako kina makubuna. Dua tiko na nodratou ose. Kena kaukauwa, ni sa kau mai na katini, koya sega ni katini, e rawa ni vodo mai na ose. O koya e katini, e sega ni vakavodoki mai na ose. Cava na vuna? Any idea? Tabu, dua. Na ose e rawa ni drakusi na uvi me maroroi sara ga me kua ni drakusi. Sa dau vosa o koya vei makubuna, makubuna a dau, Simi, Simi, please, please. Take extra care. That's not ours, that's the Lord's. Please, me kua ni lutu. Me kua mada ga ni lutu. Na taga dalo qori. Me sa kau mai i valenilotu me soli vei talatala. Wow. Katini e tabu, lewe ni lotu, emeni? Yes. E vica na ka e tabu ena iVola Tabu, e dua tiko vei ira oqo na katini. O cei e vakatatabu oqo? Sega ni vakatatabu oqo na lotu. E vakatatabu sara ga na itaukei ni lotu. Nona na Kalou. Nona na Kalou. Dua na marama oqo. During World War II, my widowed, oqo e talanoa tiko na gone, my widowed mother supported her three young children on her teacher's salary that was very little. Many times we went without some of the desirable food and things because we couldn't afford. I asked my mother, "Why is she paid so much tithe? We are struggling, Mum." The reply was, "Son, there might be some people who can get along without paying their tithe, but we can't." "Why?" "I cannot do that without the blessings of the Lord. And I obtain those blessings by returning an honest tithe each week." Wow. Qo na ka e kaya na Yalo ni parofisai. Ni soli ka. Voluntary offerings and the tithe constitute the revenue of the Lord's work. Ka sara ga oqo e vakailavotaka tiko na cakacaka ni Kalou. Na noda solisoli, na noda soli ka. Of the means entrusted to man, God claims a certain portion, the tenth. He leaves all free to say whether or not they will give more than this. But when the heart is stirred by the influence of the what? Holy Spirit, and a vow is made, we have made a vow already, to give a certain amount, the one who vows has no longer any right to the consecrated portion. Whoa, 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 whoa. Baleta ni tabu, eda sa vosa ni yalayala oti kina, sa sega tale ga e dua nomu kaukauwa o tiko i kea. Qori sa nona iyau tabu na Kalou. Who is this? Who wrestled with an angel? Jacob. Yes, Jacob. He soli katini tale ga o Jacob. Jacob made a vow saying, "If God will be with me and will watch over me on this journey I am taking, and will give me food to eat and clothes to wear, so that I return safely to my father's household, then the Lord will be my God." Verse 22, "This stone that I have set up as a pillar will be God's house. And of all that you give me, what? I will." Era patriarch ni Kalou qo. Do we serve the same God they serve? We do. Are we doing the same with regards to money, tithe, and offerings? Qo sa na tiki ni Vola Tabu, Leviticus. See? Baleta ni katini. Highlight-taka tiko e rua na vosa. Cava? Holy unto the Lord. A tithe of everything from the land, whether grain from the soil or fruit from the trees, belongs to the Lord. It is what? It is holy. And verse 33, "Every tithe of the Lord of the flock, every tenth animal that passes under the shepherd's rod will be holy unto the Lord." This is talking about farmers. O ira, ia, in the olden times, o ira na tamata ni Kalou, era vakamanumanu ena vuku ni cava, na vuku ni vakacabo isoro, na vuku ni lotu. So they had a heaps of animals. Ni sa yaco mai me vakacabori dua, koya ga sa lako i ra. Dua, rua, tolu. Se ni sa lako koya na ka fetifeti qai kasovi mai me biu na ka matemate. It's the other way round. Ke lako na ka matemate, biu laivi mai, me lako na ka vinaka vua na Kalou. Se vakacava? Io. Baleta kevaka da sa sega ni dina ena vosa ni yalayala oqo, remember, na kalougata ni bula kei na isolisoli ni vakacegu kei na veika kece e taka mai vua na Kalou mai lomalagi. Se vakacava? Oqo e dua na ka eda vakatovolei tiko kina na tamata lotu vaKarisito nikua. And many of us are still struggling. Many of us are still struggling. O Jisu, yeah, he affirms the, thank you, Pia. Na kena soli na ikatini qo vei ira na Farisi. Ra sa lai katinitaka tale ga o ira na cava? Na ikatini ni spices and cumin, na botiboti koro. But if you neglected the more important matters of the law, justice, mercy, and faithfulness, you should have practiced the latter without neglecting the former. Do not neglect the giving of tithe. Dua na gauna sa sega ni nodratou soli. Au se matala ratou lako tu vata, because they were fishermen now. They were his disciples. Sa sega ni qai dua e cakacaka me saumi beka vakailavo. Ratou sa lako mai vei Jisu. Turaga, sega ni nodatou soli. E cava e tukuna vua na Turaga? O kemudou dau siwa? Io, e vei nomudou siwa? A tu qo, dou lako. Dou lai viriwai. E dua ga na ika e rawa mai, sega ni levu. A cava e yaco kevaka e levu na ika? Sa guileca tale o Jisu, e sa lako tale caka ilavo. E dua ga na ika. Ina gusu ni ika e tiko kina na cava? Soli. Okay. Na cava me ratou lai siwa sara kina? O Jisu sega ni tawana na nodratou taga me ratou ya $5? Rawa. Dou lai cakacakataka mai na nomudou soli, dou kauta mai valenilotu ni Siga Tabu. That's a lesson. Da lotu, da qarava tiko dua na Kalou bula, Kalou dau cakacaka. Cava koya, koya? Ono na siga mo cakacaka kina. Boy, kevaka e dua vei keda qo e se cakacaka ono na siga, a levu dina na nona ilavo. E, tutu. Me dua e cakacaka tu ono na siga, mo qai overtime tale, sa levu dina nomu ilavo. A levu mai vale, a levu tale ga me soli valenilotu. Jisu se vakavulica vei iratou me ratou matavuca sa. Otherwise, he could have just given them money, yeah? Yeah. Don't say, "Don't worry, I've got it covered. I'll give our soli." No. Dou lako i koli. Veku? Io. Sa levu ina silini, levu ina overtime. Nanuma ina vosa nei Jisu. Sa da na barbecue se cava, gauna ni soli, me lako mai ni Siga Tabu. Me da mai soli vale. Remember, that's very important. I think I'll prophesy. Oh yeah, you can't go empty-handed to the temple. Did you know that? Did you know that? You can't go empty-handed to the temple. Me tiko na nomu ka mo lai solia. Vei keda na noda culture na kai Viti. Dua na soqo. Can you go empty-handed? E, qasenivuli. Era sa dabe tiko na marama, qai yabe tu ga ni smile tu, dua na kena draga lidilidi. Na cava na tukuni? O ira na vo ni marama. Ai, ke o lako ni tou koro. Baya, o ira ka vo ni marama ka tukuni. A lako i vei? A cava e mai cakava? Ni o yabe tu ga yani. O keda na turaga. Sa caka e dua na ka, sa caka na lovo, e dua na soqo vakaviti. Era sa tu era cola na lovo, ra ka. O qai yabeli tu ga yani, vodosa tu ga yani. A sa ni lovo sara ga, vesu na mose. Ia dau bula. Na cava mai ca, a talatala? We can't go empty-handed. That is when we go to our relatives, our loved ones. We love them. Don't you love God? Qo e donu me levu kina noda loloma. Sega ni da lako liga lala mai na vale ni Kalou. 1980? How many years ago? Qasenivuli? 1980. Tolo, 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 tolo. 44. About 44 years ago. O yau papitaiso, 79. 80. First job in the church. O yau meu veivuke vei Vunivola. The church clerk, o yau meu dau, the important matters he controls, I just write down. And then part of that, ratou na deacon tale ga mai Labasa, they requested us, "Can you two please make the roster for the preaching roster as well?" "Oh, yeah, okay, okay, go, just follow this, just follow this." So I was given that. Dua na siga, talatala Isikeli Tukaicina, dua turaga yalo dina, turaga yalo vinaka oqo, from Wailevu, Wainibuka. Koya qasenivuli tale ga mai Fulton College, talatala, dua na gauna. Yakavi, me sa end of the quarter, meu sa kauta mai au na list vou, to come and take away the old list. Me veisau. Era sa lesu kece na lotu, and talatala was waiting for that moment. Listen, church, this is very important. Na lesson qo, sega vakadua ni guilecava me yacova mai nikua. Gauna au sa kabira kina na new list, o turaga qo dau vosavosa tu ga vakamalua. "Tau, tau, au kerekere, au kerekere." "Io, talatala." "Era ni luvata tale mai nomu list." Luvata tale na list. Biuta e dela ni teveli. Veirai ko koya me kakua tale ni dua e rogoca. A qai tara nona peni. O rau na yaca qo au kerekere kua ni biuta cake. I was puzzled. Sa lewe ni lotu vou, a cava au kila o yau? I know nothing about church, you know. Sa raica o koya ni sa lomaleqa na mataqu, sa qai kacivi au na nona room. This talatala, nona rumu, books, books. Dua na turaga dau weli vola. Keirau sa lai dabe sara, sogo mai na katuba, sa qai dreta mai na nona ivola, dreta mai na nona iVola Tabu. Short Bible study taki o yau. Oh boy. Qai wili kina vei au, you know, Malachi 3, eh? About tithe. We rob God when we do not return our tithe. Qai tukuna o talatala. Tau, o ira ra sega ni soli ikatini, o ira oqo e vakatokai ira na iVola Tabu ni ra butabutako. Au sega ni vakatara me dua na tamata butabutako me lai tu mai na dela ni teveli me qai veivunauci mai. I went home that night with a very heavy message with me. Tukuna o koya vei au, au na lai sikovi rau, au na qai lesu tale mai vei iko. Sa lai veisau tale au na list. Oti beka e rua tolu na macawa, lesu o talatala. Biuta na yaca ka, o koya kadua kua. You getting the message, church? Yes. This is the crunch of our message today. It's a serious business. Noda vakalesuya. Tou sa wilika oti ni ka e tabu oqo. It's not ours. E nona na Kalou. We might not have time. Ellen White vakaraitaka tale ga na vanua me vakayagataki kina na ilavo e soli ki na cakacaka ni Kalou. Specifically for that purpose. Io. Ia nikua eda sa kila. Human beings with weakness are handling money today. Everywhere. Even in our church conferences. Dua na ka kaukaua oqo. Kevaka eda sega ni yalodina vua na Kalou, o na sega tale ga ni yalodina ena nomu vakayagataka na nomu ilavo, nomu ilavo. Who returns tithe? O cei era dau solia se ra vakasuka na nodra ikatini? E vica na sau tara toka ya. A child of God returns tithe. Question. Do you call yourself a child of God? Eda luve ni Kalou kece? I would assume so. Who returns tithe? One who believes in God. Dua sa vakabauta na Kalou, sa kila na Kalou, na ka e cakava na Kalou na nona bula, o koya oqo na sega vakadua ni rawa ni buritaka me vakalesuya na ka e nona na Kalou. Who returns tithe? One who loves God. Do we really love God? We can claim. Koya na ka ni veivosaki tiko qo e ka vuni qo, e sega ni dau veitalanoataka. O iko sega ni lai tukuna, nomu ikatini vei nomu neighbor. No. E kila duadua ga na Kalou. Between you and God. Oh, it's just another story. Sorry to Doniau, Kinman. Oh, oti mada qo. Who returns tithe? One who acknowledges God's grace and mercy. Are we experiencing that now? Kevaka o sa sega ni experience taka tiko oqo, maybe that's the reason why we are not returning tithe. Cava e kaya na Malakai 3:10? Vakatovolei au mada. Kemudou na katini e ka lailai sara, 1/10. You can survive on the 9/10. Ko na 1/10 ga qori e vakatau tiko kina na blessings over the 9/10. Amen. Think it that way. Na kalougata ni 9/10 e tiko na 1/10. Ni o sa sega ni o solia vei koya na Kalou na 1/10, sa rauta na 9/10 tale ga e dau sega ni macala vanua kena sisi kina. Se vakacava? Da kida tale vaka, u, ai, sa lai vei? Sega. Au kila vinaka tiko vanua lako kina. Io. Who returns tithe? One who has a relationship with God. Oh boy, that's heavy. Do you have a relationship with God? If you do, this shouldn't be an issue at all. Ni da luve ni Kalou, ni da lomana na Kalou, eda vakatokai ni da tamata ni Kalou. Isa, e soli vakadodonu na ka e nona na Kalou. Amen. Lako na offering, how much should we give? So na gauna, how can, isa, how can we give? Isa. Au kila kevaka au solia na gauna me da mai testify taki i ke, e levu vei kemuni na tucake mai. Na dredre ni ka o ni sotava tiko, qai dau lako tale mai na kerekere. E nasu? Io. Sa sega tu mada qo, qai lako tale mai na kerekere. O cei bibi? Qo se mai Viti se na wekamu? Eda sa dovidovi ga vakalalai, e? Me rawa kece ga na bula. Io. Kila, e rawa ni talanoa tiko na iVola Tabu. O. O, sa 12 na kaloko. Okay, tou sa lako ni matai ni talanoa. Da kila vinaka na italanoa oqo. Matai ni Tui na wase 17. 18, 18. Da sa sega ni qai wilika, au sa na talanoataka ga yani. Na marama ni Serefata. You know the story? Right. Tamata ni Kalou Ilaija. Yaco mai ke na verse 8. This is verse 8. She was collecting some firewood to cook their last meal with the son before they die. Okay. From verse 1 to verse 7, e talanoataki tiko kina na nona vakani Ilaija tiko na Kalou. Na madrai, na reveni kei na wai. Kila, boy, God is really funny and God is good, you know. Sometimes when I was reading this last night and the day before, I was laughing. Baleta na Kalou e dredre tiko ni dau raica na noda situation when we face these circumstances. You know? O sa raica vaqo nomu bank account, sa raica vaqo ni sa lailai qo, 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 sa veiqiriyaki ke, ke. Isa, tovolea mada ga mo raica ke. Isa. Na Kalou e kila vinaka tu na dredre eda lako curuma. Ia rogoca qo, from verse 1 to verse 7, e veivakani na Kalou. My question is, i vei na Kalou qo in verse 8? So I came to the conclusion, it's not about food. E sega ni ka ni kakana qo. It's about faith and trust. Io. Sa qai tukuna tale, sa kila tu na Kalou, verse 13 beka, se tukuna na Kalou, go down to city of Zidon, na koro qo Serefata, I will provide a widow to care for you. Does God know what he's talking about? Whew. Sa qai lako mai o Ilaija. E veitalanoa qo. Isa, bula vinaka, bula vinaka marama. Au kerekere, au sa taubale mai, au sa via gunu sara ga. Dua mada na mequ bilo wai. Okay, vinaka. Sa lako tu ga i wai, sa kaya tale ni muri na parofita. Ke qai dua tale ga mai na madrai, kerekere. O Ilaija tale ga e vaka e sega ni susugi sara mai vakavinaka. A cava na kena ivosavosataki vakaviti? Mai kere liti, moto kei na waiwai, e? Mai kerei na ka qo, sa qai suga, sa kerei tale ka qo. Isa, o nana ereere, me rai dua beka vaka ga. Wete, a dia ga na vale uro. E ia vaka tiko na kerekere qo. Sa lako tiko, me dua tale na madrai, e? Sa duru sara ga na marama qo. Isa, kemuni na tamata ni Kalou. Na buka au maroroi tiko qo, me sa saqa sara ga kina na iotioti ni keirau kakana. Keirau kana oti ga, keirau sa mate. Ia na ka e kila tu na Kalou. A kila tu na Kalou ya. Rogoca na vosa ni tamata ni Kalou. I want you to read this. Do not fear, Go and do as you have said, but make a small cake from it. So na translation, for me first. I want you to catch that. I want you to catch that. Kua ni leqa, lako, lai vakasaqara mai, meu kana mada i liu o yau, kemudrau, drau na qai bula tiko. Did this woman know the result of her faithfulness yet? No. Cava na kena isau nona yalodina qo? Na saqa waiwai kei na begi ni falawa, e cava? E tawa tu ga me yacova tale ni tau tale na uca. That's our lesson, isn't it? Na Kalou, gauna sara ga e sega tu kina vei iko na ka, gauna ya dau vakatovolei iko kina kei au na Kalou. Qo. Levu na gauna e lako mai na kerekere ni sega sara tu ga na ka e nomu ilavo. Kua ni nuitaka nomu taga, nuitaka na Kalou o qarava. That's a very, very important lesson. If God knew, your God already knew. She had nothing. And yet, he sent his servant to come and ask for food. Oh. Ni da suka nikua, I don't know when your turn will be. Remember this story, please. So na gauna, au sa kereka, sa sega, sa vo sara tu ga oqo, e 50 ga na dola, se so ga ni waiwai oqo, oqo me yacova na siga ni veisaumi. Isa, vosota sara, e? Kerekere, sa sega. Sa vo tu ga oqo na isau ni kakana, nodratou curucuru ga na gone sa vo tu oqo. I can't give you because sa na sega ni lai vuli na gone oqo. Remember this story. Ia vakauasivi, iko vakataki iko, sa lako mai lotu, sa me kau beka mai na isolisoli, se sa kua na isolisoli, tou sa lako i ke. Most of the times, when it comes to things of God, we find what? We look for excuses. Because, oh, Kalou qo e Kalou dau loloma, Kalou qo e Kalou dau vosota. He understands our situations anyway. A noda ulubale. Tukuna soli ka ke sega. Ia ni mataka me sa caka na siba e dua na vanua ilala qori. Wow! Qai lako vata na kena senitoa, na kena isulu. Ha? A lai lako mai na ilavo qo. Vei Jisu e tukuni ni sega, e dredre. Tovolea mada me oti na Siga Tabu qo, tata sau lotu. Oti na Siga Tabu qo, caka mada e dua na barbecue. Caka vakalasulsu e dua na barbecue e dua na vanua qo. Qai biuta mai na Facebook. Segai. Ka baleti keda, yes. Ka baleti au, yes. But when it comes to God or others, ooh, nanuma yakavi nikua, i vei? Woodridge. Io. Io. Woodridge. The best should go there. E na su. Ke tou i ke vei tou kana sandwich mada ga i ke. E? Io. Tou kana sandwich mada ga i ke. Lai na kakana vinaka me kau yani vei ira na luve ni Kalou. Me ra lai kana kina ka rau mau. E vaka, nodatou kalougata e tiko i kea. Io, noda kalougata. Isa, dou vosoti au. Qo, feeding of the 5,000. You know the story very well. Yeah? O Jisu e tukuna, o ratou na tisaipeli, e, sa Turaga, me ra sa vakatalai. Sa bogi na vanua. Qai kaya mai o Jisu, e dua tale ga na vosa e vaka eratou via veidredrevaki tisaipeli. Feed them. Ha? O cei dou veivakanui na loma ni lekutu? Tukuna o Jisu, me ra kana rawa ra qai lako. Sa qai vaqaqara, vaqaqara. Dua na gone lailai. Vica na madrai? Vica na ika? Isa. 5,000 men. 5,000 men, not including women and children. So we're talking about here more than 10,000 people. Kila, kua ni beca na ka lailai e tiko vei iko. God doesn't believe in addition, multiplication. You got me? Cava tale e dua dau vulica mai koronivuli? Sa lailai na multiplication, cava tale? The power of two, square. Power of three is what? Cube. Power of 10 is what? Maths. God, that's how God does his maths. 10,000 people with one container food. Question. Vakacava ke a buruitaka na gone ya na kena? None of those will be blessed. You know, church, many out there are waiting for the little that you have in your pocket. Not much, no. Bula iko, keep your account, but the little, God will multiply that little to feed others. to bless others. Oh boy. Ke dua na itukutuku mo nanuma ni oti na soqoni qo, lako i vale, wilika tale na italanoa qo. O yau sa vakadrukai dina. Na soqosoqo lotu mai Masitonia. Vei kemuni sa kila na italanoa qo. Upu. Qo e sega ni, ni wilika na italanoa qo, o kedatou, kevaka e kau mai Masitonia i Brisbane churches, kedatou caka o Brisbane Fijian, o kedatou naba tolu. Tiko mada ga o Mount Gravatt, o Springwood, o kedatou. Na veivakalougatataki e cakava na Kalou. Ia rogoca. So na gauna eda dau nanuma ni vakalougatataki keda na Kalou ena levu na ka e tu vei keda, e? Io. Ia beka na rai vakavuravura nikua. But when you read this story, boy, this church, so rich and blessed. Because they had plenty? No. Because they didn't have. The blessings of having little is powerful. Ni wilika na italanoa qo. O, e vica na vosa bibi tou sa sega ni wilika sara. Qo, Masitonia. E tukuni na kedra itukutuku na soqosoqo lotu qo. The grace of God bestowed to this church of Macedonia that in a great trial of affliction, the abundance of their joy. Raica mada na contrasting ka i ke, and their deep poverty abounded in the riches of their liberality. Au kaya tiko, so na gauna. Gauna e dredre kina na bula, na gauna sara ga e tu donu kina na noda vakanananu kei na noda bula vakayalo vua na Kalou. Agree? You don't have to. Na gauna e easy tu kina na bula, e tau tu levu kina na taga, noda bula vakayalo e vaka e viavia. Io. Baleta beka e levu na ka, sa levu tale na ka e vakasota na noda vakasama, sa levu noqu iyau. Sa na yaco tu na gauna da sa na vakataki ira tale ga era sega ni vakabauta na Kalou. I do not really need God because I have other resources that supports me. I don't need God now. Not now, at least. O ratou mai Masitonia qo. Their great trial of affliction they faced daily, but their joy was in abundance. They were struck with deep poverty, ka tani na nodra dravudravua, na iVolatabu vakaviti, but they were rich in their giving. Sa qai uasivi cake sara na nodra soli ka, baleta na era soli vakacava o ya? Era soli me vaka na ka era rawata. Me vaka na ka era rawata, e sega na veisisivi. God knew they were poor. Ia na nodra dau dravudravua, na ka ga era rawata mai, na Kalou sa qai cava? Bless taka se multiply taka. You see? O ratou qai cikecike vei Paula vata kei iratou na apositolo me ratou sa vakarau lako. Qai kau mai na taga ni solisoli. Sa qai kau, ei, ei, kua, isa, o kemudou dou sa vakaloloma. Dou bula mada ga o kemudou sa rauta. O ratou na vo ni soqosoqo lotu ya, they will look after the church. No, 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 no. No, they beg Paul, take it. Kauta na isolisoli oqo. Keitou tale ga keitou via soli. Wow. Ke vaka tu ya na nodra via loma soli eso, e sega vei ira na ka vakavuravura. They were poor, deep in poverty. How about us who are experiencing the blessings of God here to the brim? You know the secret of the church? Read verse 5. They first gave themselves to the Lord. That is the secret. They first gave themselves to the Lord. Oh, hallelujah. Sa rauta me dau dredre noda tatabe noda taga. E yali o Jisu. Se vakacava? Ni sa nomu o Jisu, o kemudou. Jisu e lewa nomu bank account, o Jisu e lewa nomu taga. Hallelujah. Io. The problem with us today, Jesus, you take of this, Jesus, I surrender this, but please, my account, let me look after it, okay? Yeah. Okay. 2 years ago, oti ga i kena noda, oh, wait, wait. You see? I didn't steal this, I borrowed this from our dauniyau. Month of Feb. Month of Feb. I'm not picking any names here. Talatala Soqosoqo Lotu Liu, no, no, nobody's name here. No, no. It's just piece of paper from Dauniyau. Nodatou ikatini na month of Feb, month of Feb, 12,700. Almost 13,000. Let me put it to you in another way. Did you know that God is blessing this church in a month, a total of 120,000? Or 12,000, sorry? 120,000! Ni 12,000 na kena ikatini. Yeah? Are you doing your maths? Wow! God is faithful. Yeah? God is faithful, church. Sa rui yalodina na Kalou oqo. Raica na kena vakasama ya. Ke 12,000 na nodatou ikatini na dua na vula. E dua na vula. E tou veipasitaka tiko na matavuvale e vica oqo. E 10,120 na. Nobody can say that I have no soli. By the way, sa dau soli toka na nodra isolisoli na gone me ra lako i muri. Let's teach our kids now to give soli. Me ra vakila tu kina na yaga ni soli ka. Io. Okay. I don't know, Uncle Kim, should I end the sermon this way? Oh no. Maybe everybody is smiling now. If I end the sermon the way I'm gonna end now, maybe people will not like me after this sermon, eh? Yeah. I'm gonna say this story to you. 2 years ago, 3 years ago, keitou board meeting ke, o Dauniyau sa dau lako sara na nona ripote. E yabaki ya, e vaka e via lailai vakalailai na nodatou solisoli. Oti ga na bose, au sa kabiti Dauniyau sara. Au siosio, vosoti au. Lord, forgive me. O talatala ga has the right and head elder. Au siosio sara tu ga yani. And because I know he's a good man, a friend of mine, I promised him I'm not going to say to nobody. Because I know this is a serious thing. I'm not asking anybody's name, Tau, please. Just answer me two questions. Are every baptized member in our church returning tithe? Maybe some are doing digitally, yeah? But na record mada ga. Because noda, kila, nodatou bula kai ke, e dua ga na tamata ke, kila tiko. Kenman. A rawa ni tou mai vunau, tou mai lagasere. Ia ko na ulutaga qo, kila vinaka toka o koya. Io, o koya ga kei na Kalou. Ia sa dua turaga vinaka, e trust-taki na icakacaka qo. Baleta kevaka e dua vei keda qo, sa lai, a cava ko se soli kina nomu katini na macawa sa oti? Au taroga vei koya na taro ya, Tau. If you don't want to answer me, don't. But I'm just curious. Niu a raica na naba na nodatou board page, na siga. The next question, I have to be ready. This is a very pointy one. Dou rogoca vinaka sara qo. Oh, I don't know. That's none of my business. Na Kalou kila tiko. Au qai taroga vaqo, Tau, vakacava o keitou na dau lako cake tiko i cake? Keitou soli katini taucoko? Emeni vinaka vakalevu. What's the purpose of this story? Not to vakasevasevana vakalelewa e dua. Encourage us. Io, encourage us. Meda lomana na Kalou, da lomana na noda cakacaka, da tutaka, da soli ka tale ga kina. Set? Why do we give? We give because God gave. Amen? Yeah. Rogoca. And God is still giving. Hallelujah. God started giving from day one. O mate, o iko kei au, God will still give. Ia, e vica na tikina Vola Tabu ena Kalatia ya, lako sobu, tikina kilai levu qo. Da sa dau wilika. Same 24, tikina e 1. The earth is the Lord and all its fullness, the world and those who dwell therein. Haggai 2:8. Silver is mine, the gold is mine, says the Lord of hosts. E nona kece ga na Kalou, se vakacava? Ni da sa soli keda vua na Kalou, nanuma tiko. This is part of our surrendering our lives to God. Na noda tutaka, na noda support-taka na cakacaka ni Kalou. Kei na kena vakalesui na katini. Right? People give as they are motivated by the grace of God and the gift of salvation. The expenses of church operation should be met by those whose hearts have been changed, not by human persuasion, but by the gospel. Another reason, people give as an act of worship. People give for mission support. We understand and believe the mission of the church. They see that the support advances both local and world church mission. E dua tale na spirit of prophecy, kena ikarua oqori ka tiko kena vada. Veibolei tiko na noda ivakarau, noda soli ka vua na Kalou. In matter of giving, is not left to impulse. God has given us definite instructions in regard to it. He has specified tithes and offerings. When we return tithes and offerings to God, what do we do? We recognize Him as the what? True owner and as our Lord. We express that we are determined to be what? Faithful stewards and entrust our daily lives to Him. And the last one, we acknowledge that God is our creator and we are His children. Are you a son of God? Are you a daughter of God? Are we children of God? If we are, then this will be the last time that this sermon is gonna present it up here. Amen. We should all be diligent, obedient children of God, especially if we are waiting for the soon return. May God bless. May God bless you all. Masu. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ena siga levu edaidai. Sere keimami lagata mo ni rokovi, mo ni dokai ena veigauna kece ga. Kemuni sa vosa vei keimami nikua, me keimami dokai kemuni tale ga ena neimami iyau kei na veivakalougatataki o ni vakalougatataki keimami kina. Vinaka vakalevu Turaga na bula, vinaka vakalevu na ivurevure ni kaukauwa. Sega ni dua e tiko i ke me vakaulubale na neimami mai soli ka vei kemuni na kena tutaki, tomani, na cakacaka ni nomuni matanitu ena vuravura oqo ni bera nomuni lesu mai. Bolei keimami, vakasukai keimami na nomuni vakacegu. Ni vosa tiko vei keimami Turaga ena veigauna kece ga na aua ni Siga Tabu keimami na tiko kina edaidai. Keimami masu ka vakavinavinaka ena yacamuni Jisu na neimami isoro ka neimami iVakabula. Amen. Amen.